Nyob zoo os, kuv yuav los ua tim khawv qhuas txog kuv txiv Vajtswv los qhia rau ib tsoom kwv tij Hmoob uas nyob rau lub qab ntuj ntawm no sawv daws tau hnov tau paub. Es kuv yuav los qhia kuv lub neej ntseeg me ntsis rau sawv daws tau kawm tau hnov. Nyob zoo os, kuv yuav piav kuv lub neej ntseeg thaum ub uas kuv los ntseeg rau kawg no los qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov tau paub. Thaum kuv nyob rau ntawm txoj kev ua dab, kuv kuj yog ib tug neeg muaj muaj mob, es kuv kuj los nrhiav tau Vajtswv. Kuv los ntseeg rau tom pawg Seventh Day tod, kuv kuj los nyob tau ntshe kaum ntau xyoo los lawm, ntshe twb yuav muaj 20 xyoo. Es kuv kuj los nrhiav nrhiav los kuv kuj nrhiav tau qhov tsis yog, Vajtswv kuj coj kuv los rau pawg no lawm. Cov kwv tij, hais rau nej sawv daws, nej yuav los ntseeg Vajtswv, es nej yuav los ntseeg rau qhov no, thaum kuv lub neej yog Vajtswv pab kuv los nrog dim kuv txoj sia los ntawm pawg no xwb. Thaum kuv nyob rau tom pawg ntseeg uas kuv los ntseeg rau ntawm xib hwb lawm es kuv twb tsis paub tej lus no, Vajtswv thiaj coj kuv tawm tom pawg tod los rau pawg no. Pawg no thiaj yog pawg tseeb, Vajtswv thiaj yog tus pab kuv tiag tiag. Vajtswv tos kuv los rau pawg no, cov kwv tij, peb los ua lub neej ntseeg rau hauv pawg ntseeg ntawm no, Vajtswv coj kuv los. Cov no yog cov tseeb lawm os cov kwv tij nej. Kuv yog ib tug muaj muaj mob, hnub no kuv los rau qhov no, es kuv twb tsis los nrhiav maum, tsis los nrhiav dab tsi li, tsuas yog kuv muab kuv tus Vajtswv los ua tshuaj kho mob los kho kuv xwb, es kuv tus Vajtswv kuj kho kuv tej mob tau zoo los lawm. Kuv thiaj los nyob rau ntawm kuv tus Vajtswv nyob kaj siab lug. Kuv tseem yuav txom nyem npaum li cas los Vajtswv ua tus pab, ua tus coj kuv lub hau kev. Es pawg no thiaj yog pawg thaum ub kuv yog ib tug uas kuv tseem coj kev cai qub, kuv los ntseeg los kuv kuj ntseeg ntawm lub qhov ncauj xwb, kuv tseem yog ib tug noj nqaij. Kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tseg tsis tau tej nqaij no, vim yog muaj Vajtswv los coj kuv lub neej txoj sia, kuv tus kheej, es kuv thiaj ua tau xwb os cov kwv tij. Yog yus tsis muaj Vajtswv, yus yog ib tug noj nqaij, noj ub noj no zoo li no, ntshe yus yuav los caiv tsis tau, ntshe yuav los thum tsis tau. Vim yog muaj Vajtswv coj kuv, kuv thiaj los nyob rau pawg no, ua rau kuv kuj, thaum Vajtswv coj kuv tawm tom pawg uas ntseeg tod, tom xib hwb lawv los, xib hwb lawv tsis qhia tej kev tseeb, lawv tsis qhia tej kev yog li tam sim no. Es pawg no yog pawg tseeb lawm, yog ib pawg me me los ua poov rau lub ntiaj teb ntawm no, rau luag ntxub, luag thuam, luag cem xwb los pawg no yeej yog pawg tseeb lawm. Es tsis yog kuv lam tau lam los ntseeg, ho hnub no yog Vajtswv ua tus coj kuv, kuv thiaj pom qab, kuv thiaj li tawm los nrhiav pawg no yog pawg tseeb lawm. Thaum ub lawv kuj muab pawg no los tham qhia kuv txhua tsav txhua yam, los hais li ub li no rau kuv los kuv kuj yog ib tug tsis paub ntawv, kuv kuj nyob twj ywm. Hnub no Vajtswv kuj hlub kuv kawg nkaus, Vajtswv kuj coj kuv tawm tom pawg uas cem pawg no tshaj plaws, thuam pawg no tshaj plaws no los rau pawg no lawm. Kuv kuj los nrhiav tau qhov tseeb qhov yog, pawg no yog pawg muaj Vaj Ntsuj Plig, muaj tub txib qaum ntuj los nrog nraim sawv daws nyob, yus muaj kev txhawj xeeb, yus muaj kev nyuaj siab los Vajtswv yeej pab yus tiag tiag os cov kwv tij. Nej yuav los ntseeg Vajtswv, nej los ntseeg pawg no thiaj li yog pawg tseeb thiaj yog qhov tseeb thiaj mus txais tau txoj sia ib txhiab ib txhis saum ceeb tsheej nrog Vajtswv nyob. Kaj siab lug, pawg no yog pawg muaj peb yuav los nrhiav qhov tseeb, peb mus ntseeg Vajtswv peb tsis lam tau lam mus ntseeg qhov tsis yog raws li tej neeg ntiaj teb es yuav mus ua kev lom zem, mus ua kev nrhiav kev noj kev haus, mus nrhiav kev nyiaj txiag nplua nuj los sib kheem rau lub ntiaj teb ntawm no. Tsis yog, peb yog pawg uas Vajtswv qhia peb hais tias kom peb yuav los tuav rawv Vajtswv kaum nqe kev cai rau ntawm peb. Peb yuav cim ntsoov Vajtswv so hnub dawb huv rau hnub chib so uas Vajtswv tsa tseg cia rau lub ntiaj teb ntawm no, es yog pawg uas caiv nqaij caiv txhua tsav txhua yam. Es pawg no yog pawg peb noj zaub, noj tej yam uas dawb huv Vajtswv tsim tej nroj tej tsuag los rau peb noj yug txoj sia. Tej tsiaj tej txhu ntawd yog Vajtswv tsim los ua phooj ua ywg xwb, kom peb tsis txhob mus muab luag txoj sia txo, txhob mus muab luag txoj sia tua luag ib txoj sia tsam lwm hnub. Tej tsiaj ntawd luag kuj xav los ua neeg, luag kuj muaj ib txoj sia. Ib tug me qaib los luag yeej muaj ib txoj sia, ib tug npua, ib tug nyuj tug twm los yeej ib leeg muaj ib txoj sia. Kom peb txhob muab luag tua los noj. Lwm hnub cov tsiaj ntawd yuav tig rov qab los muab txoj sia ntawm yus, ces thaum ntawd yus yuav tsis pom qab muab txoj sia, tsiaj txoj sia rov qab los rau tsiaj. Es tej no Vajtswv thiaj qhia qhov tseeb rau peb, peb thiaj li los ua nrhiav tau txoj no yog txoj tseeb lawm. Es peb cov kwv tij, nej los nrhiav Vajtswv, nej los nrhiav pawg no thiaj yog cov tseeb. Es kuv peb tsuas sib ntsib li no xwb es peb mam sib muaj lub sij hawm peb mam sib ntsib lwm zaus nawb. Nyob zoo os cov kwv tij.